Kote Jean-Marie Richard pour son émission Pran ou diabet an min. Jean-Marie, bonjour. Bonjour. Notre émission Pran ou diabet an min, parce que le diabète, c'est quand même... Ça nous concerne tous. Ça nous concerne tous, effectivement. Oui. Alors, vous avez quoi à l'agenda du jour ? Ben, aujourd'hui, vous allez aborder quel thème ? Vous pouvez être sûr qu'on va pas vous raconter des histoires à dormir debout, puisqu'on va parler du diabète, du stress et des troubles du sommeil. Avec le docteur Youva Paratian. Alors, Youva, pour la petite histoire, nous sommes de vieux complices de la radio. Et depuis 1981, Youva était animateur et moi je suis intervenu sur Radio Bienvenue Strasbourg, qui était une radio libre pirate. Donc ça fait 38 ans, à nous deux, ça fait 76 ans que nous sévissons sur les ondes de la radio. Et ça fait quand même presque plus d'un quart de siècle. Et je suis très content de le recevoir ce matin dans les nouveaux studios de Radio One à Albion Docks. Même si on ne sait pas trop où est le United Docks. United Docks, même si on ne sait pas trop où est le parking, et même si on n'a pas de café en arrivant, même si l'accueil est digne de... Ben oui, écoutez, parce que c'est extraordinaire, avec le temps qu'il fait là, un petit café chaud, ça aurait fait très bien. Mais c'est pas grave, on ira prendre un café avec Youva, mon vieux complice, au Labourdonnais après, avec un bon gâteau pour diabétique. Mon Dieu, Jean-Marie. En tout cas, les auditeurs, ils pourront nous appeler, oui, sur le 210. Oui, parce que j'ai vu qu'il y avait Marley qui était aux manettes. Oui. Il a changé de cubicule, hein. Oui, vous avez vu ? On le voit là-bas. À peine. Ah, voilà. Et puis nous, ben, on gagne au change parce qu'il y a Hélène qui est là. Donc avec son sourire, ça nous fait un joli rayon de soleil par rapport au temps qu'il fait. Heureusement qu'il y a Hélène. Et deux rayons de soleil avec le vôtre aussi, hein. Ah, heureusement, alors, Jean-Marie Richard. Et là, j'avais appelé votre cher ami. Invité, Youva. Oui, il était à l'île de la Réunion, je voulais... Mais il est toujours, il est venu spécialement de l'île de la Réunion. C'est très sympa parce que son interview qui avait été enregistrée était perdue dans le déménagement. Demandez-moi comment, je sais pas. Mais merci beaucoup, Youva, d'avoir pris l'avion pour venir nous voir. Alors, spécialement, vous êtes venu ici. En tout cas, j'espère que nos auditeurs pourront bien profiter de ces 30 minutes, Jean-Marie Richard. Donc, diabète, stress et troubles du sommeil. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à Radio One. Pran ou diabet an min, ansam, nou kapav aret diabet. Bonjour, nous sommes on air et sur Radio One. Première émission live and direct des nouveaux studios de Radio One à United Docks Business Park ce matin. Très, très, très heureux de vous retrouver pour parler aujourd'hui de deux éléments qui sont un peu les deux conséquences du diabète et conséquences également causes de la condition diabétique et qui n'arrangent pas les choses, c'est le stress et les troubles du sommeil, parce qu'il y en a plusieurs. Nous allons en parler avec notre invité du jour, le docteur Youva Paratian. Comme je disais tout à l'heure à Annabelle, nous sommes de vieux complices de la radio. Nous avons été des radios piratées ou des pirateurs de radio dès 1981 à la rue de la Nuit Bleue, Radio Bienvenue Strasbourg. Youva, bonjour, ki manier? Tou korek, gran mersi. Enn gran, enn long letan nou pa retrouv nou deryer enn, a lepok, studio la ti fer, on dirait, 1 met kare, non? Bon, nou pou koz sa talèr. Merci beaucoup d'être venu, Youva. Et aujourd'hui, je salue Hélène, qui va prendre des appels si on a le temps, parce que ça va passer très vite. Bonjour à Marley, qui est derrière là-bas aux manettes. On le voit à peine dans la réflexion. Bonjour Priyanka et bonjour à Jenna qui a rejoint l'équipe. Jenna Texon Diallo, s'il vous plaît, et qui a rejoint l'équipe au niveau d'assistant de production. Bonjour Jenna, ça va bien ? Bonjour Jean-Marie, ça va, merci. Premier live pour Jenna, ça s'arrose et on va aller prendre un café au Labourdonnais tout à l'heure, faute d'avoir reçu un café ici. Bonjour Priyanka, ki manier? Bonjour Jean-Marie, ça va et vous ? Bien, bien, bien. Alors, ce samedi, vous êtes à Riche Terre. En effet, ce samedi. L'APSA, je veux dire, notre partenaire santé, bien sûr. Bien sûr. En effet, l'APSA sera à Riche Terre Mall ce samedi 29 juin de 11 heures à 16 heures. Nous aurons notre stand près de Courts à Riche Terre. Alors, on va parler principalement sur les différents services que propose l'association. On rappelle ce service un petit moment, Priyanka. Bien sûr, on a notre foot care clinic où on offre des soins pour les plaies diabétiques, pour les pieds diabétiques. Nous avons aussi des sessions de neuroréhabilitation avec l'ergothérapeute Kiran Tiborot. Nous avons nos ateliers de nutrition, sans oublier nos ateliers d'éducation. Alors, nous, principalement, on va être à Riche Terre Mall pour recruter les patients qui sont intéressés par nos sessions d'éducation et de nutrition. Alors, n'hésitez pas, venez à notre rencontre ce samedi de 11 heures à 16 heures à Riche Terre Mall. Ah oui, vous avez un numéro de téléphone quand même, même si pour ceux qui ne peuvent pas venir à Riche Terre Mall samedi, pour avoir des informations sur les ateliers de nutrition et d'éducation. Le numéro de téléphone, Priyanka. Alors, vous pouvez nous appeler sur le 467 58 58 ou le 136. N'hésitez pas de visiter la page Facebook de APSA International, de Pran ou Diabet an Min, mais aussi Radio One. Je profite de l'occasion pour également saluer Srishti, qui fait maintenant les posts sur la page de Pran ou Diabet an Min. Srishti qui a également rejoint l'équipe et que je salue ce matin. Restez à l'écoute, restez surtout éveillés parce que nous allons parler de troubles du sommeil et de stress sur Pran ou Diabet an Min ce matin. Radio One. Pran ou Diabet an Min, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Ansam nou kapav absoliman konbat diabet depi preske 4 an. Nou dan la cinquième année de Pran ou Diabet an Min. Merci d'être à l'écoute et merci à tou bann dimoun ki lor sa fron ki konsern Lil Moris e Rodrig osi, ki nou salie parski zot pe fer enn zoli travay osi laba. Azordi, nou pou koz avek le dokter Yuva Paratian. Bonzour Yuva, vanakkam, ki manier? Vanakkam, bonzour tou dimoun. Mersi pou linvitasion. Pena problem. E diabet, stres e troub di somey, nou kapav rapel inpe, Yuva, ki lien ena ant stres ek diabet? Nou konn bien, li bon nou rapel li, ena enn lien ki al dan le de sans, setadir ki stres kapav provok enn ogmantasion de la kondision diabetik, e la kondision diabetik, li osi alimant stres. Nou bizin kone avan tou, Jean-Marie, ki stres, li pou tou dimoun, li pa selman pou diabetik. Donk, tou seki nou pe dir azordi, li osi aplike pou tou dimoun. E sasan ki ena omwin 25 % popilasion ki kone e ki pa kone ki ena diabet, donk li inportan ki tou dimoun konpran sa. Ou sega, permet mwa zis enn de ti soz rapidman, ou sega lor anpitasion la, li top terib, parski kone nou pas... Alain Orian, mersi boukou, wi, Alain. Mersi, mersi Alain. Nou pas enn tier nou lavi, enn tier nou lavi dan enn per soulie. Donk li kanmem, mem, mo pou dir de tier nou lavi dan enn per soulie. Ena dormi ek soulie osi. Ek enn tier nou lavi omwin lor somey. Donk li tre inportan ki nou koz sa de zafer la, ki nou pa koz ditou. Zame nou koz anpitasion, me nou pa koz problem soulie. Non, nou deza koze avek Nelly, ki enn podolog, e sa, biensir, nou regilierman nou revinn lor la. E de tier nou lavi, enn tier nou lavi pas lor somey. Donk nou bizin koz li, e stres la, li, efektivman, li la. Le stress est normal de l'avoir. C'est tout à fait normal. Mais le management, la gestion du stress, enn zafer extreman inportan, e li dotan pli inportan si ou diabetik, parski, mwa, mo pe dir ou, stres la, depi dan ou lakaz, koumansman dan ou lakaz, ziska lor sime, ziska dan ou travay, tousala, li inportan. Donk, kot li inportan, se ki osi gouvernman ena so rol a zwe ladan, lapolitik ena so rol a zwe ladan. Pa selman lezemision ki ou fer ki extraordiner, me osi tou. Me egalman bann dimoun osi, bann individi, antan ki tel, zot bizin pran zot an kont osi, kwa, hein. Pran zot an me, pran zot lipie an me. Alor, ki sa lien ki ena ant stres, diabet ek stres? Alor, kan ou ena stres, ou ena kortizol ki forme, ou ena kortizol ki forme an plis. An plis, savedir kortizol normal forme, kortizol li forme an plis, e sa kortizol la amenn ou ver enn leta inflamatwar konstan, seki fer ki li ogmant ou adrenalinn, e kortizol ek adrenalinn, li enn sibstans, li de sibstans ki ogmant ou to disik tandisan. Setadir, ou fer ena de zafer. Kan ou dan stres, ena enn soz ki apel ou fight, ou pe lager, ou pe lite, swa ou disparet, ou ale. Hein, ou kasiet, dakor? Donk, toulede amenn sa fight or flight. Ya. Dakor? Alor, kouma, eski ena, ki lien ena? Stres, diabet oubien diabet, stres? Boukou dimoun inpe konfi lor la. Wi, toutafe. Li konsekansiel, li kapav enn konsekans, li kapav enn koz. Ale. Donk, si enn koz, par exanp, dimoun la, li dan enn stres extrem, li pe manz ninport kwa, li pa pe pran an kont so lavi, so izienn de vi, li pa pe pran an kont lefet de fer lexersis. Get, par exanp, ena bann dimoun ki al lamer, par exanp. Lamer, se gratis, sa. Se pou nou, sa. Kan ou kapav aksed laplaz, hein? Wi, kan ou kapav, zisteman, sa mo pe dir. Sak 200 met, normalman, dapre lalwa, ou gagn drwa al dan lamer. Selman, bann la blok sime la. Swa zot blok sime, swa zot met enn zafer ki Morisien per, se, ou kone ki zafer? Se lisien. Zot met lisien pou pa pase. Me li pa bon ditou. Ok. Lamer, li pou tou dimoun, e donk, kot, la mo ti pe dir ou, kot gouvernman, inportan ki li met so lalwa pou ki tou dimoun gagn akse a lamer. Lamer pa inn fer selman pou al manz briani, pou al manz enn kari, pou lav lasiet. Egalman enn sours de relaksasion, hein. Lamer, li enn sours de relaksasion, li enn sours dexersis ki tou dimoun bizin absoliman, pa lavey eleksion, pa kan ena selman enn fet politik ki ou al lamer, ou bizin lamer toultan, toulezour. Se gratis, ou marse, se gratis osi. E nou rapel ki nou lor enn zil. Alor, lien ant stres ek diabet, donk seki ou pe dir la, ki ou bizin manage ou stres. Mo rapel, zis pou bann oditer, ki ou anim egalman enn well-being clinic ki dan Vacoas, Green Avenue, e mo kapav donn nimero telefonn la, 52517272. Nou va koze lor la toutaler, kouma nou kapav fer sa. E kouma eski mintnan stres, li kapav, atraver kortizonn, et cetera, li ogmant ou glisemi. Mintnan, kouma diabet la, li inpakte lor stres? Alor, kan ou ena enn diabet, savedir ou ena, sipozeman, ou ena enn rezistans, la, nou pe koz diabet tip 2 la. Tip 2 la, bien sir. Dakor, hein, setadir diabet de ladilt. Hein, kot nou pran pwa, dayer enn foto taler la montre nou, kot nou pran pwa, kot nou ena enn mo ki bizin konn servi, ki apel diabezite. Setadir le diabet avek lobezite. Dakor? Diabezite. Se enn nouvo mo ki bizin servi, parski si nou dimi, nou kone, par exanp, kan fer enn sleeve, kan fer enn plasti gastrik, kan dimi ou lestoma, nou konn tre bien ki ou perdi pwa, ou pa bizin mem pran medikaman. Donk, savedir ki diabet, li lie ek pwa, li lie ek stres, li lie avek tou sa bann zafer ki fer ou pran pwa, e ant ot le somey ki pertirbe, donn nou osi, kapav donn nou diabet, kapav enn koz de diabet, kapav enn konsekans de diabet, kapav enn konplikasion di diabet. Donk, seki ou pe dir la, li enn two-way traffic, kwa, hein, toulede, li krwaze a enn moman done, e li kapav inpakte lor nou lasante. E, me zisteman, ou ti pe koz lamer toutaler la. Donk, nou pe koz inpe fason dimoun viv, kouma kapav relakse, kouma bizin gagn akse a bann lwazir, detant, spor, aktivite fizik, anplis de lalimantasion, se bann fakter extrememan inportan dan la gestion de la kondision diabetik, so bann konsekans stres, ou stres, gestion du stress e so bann konsekans lor la kondision diabetik, li al dan le de sans, se enn two-way traffic, kouma nou dir, kouma nou kapav redwir sa trafik ki al dan le de sans, diabet, stres, inpe enn koup infernal, kwa, hein? Absoliman. Alor, premierman, nou bizin ki, depi nou lakaz, personn pa stres nou, nou pena okenn stresor, enn streser, setadir nou pena nanye ki vinn aport nou bann stres, me ki osi bien ena stres, dakor, me nou kapav manage li. Bien souvan dan sa pei la, enn de bann pei ki mo'nn ale, ki malerezman, mo ena pou dir, se enn pep admirab, me matlo, sa kantite stres ki ena dan sa pei la, bien, bien, bien bizin enn politik ki met an plas afin ki pena stres. Alor, kouma nou kapav fer li, par exanp? Ale, ou pe dir, an mem tan, par exanp, ou pe dir, o nivo lamer. Be, o nivo lamer, ti bizin devlop bann, bidze fek fer, ti bizin met bann dimoun ki pe okip lamer, pe met bann pisinn dan lamer, pe met bann pisinn akote lamer, bann lie de baignade, bann lie de baignade, e sirveyans, e montre ki kantite Morisien konn naze. Bien tigit Morisien konn, kitfwa 1 poursan, 2 poursan Morisien konn naze. Pa parski ou al dan dilo, ou nek bat ou lame ki ou konn naze. Fer kouma kanar la. Non, me ou bizin, ti bizin, ala kouma kapav devlop enn pei, par exanp, met bann dimoun, bann moniter, bann moniter de plonze, bann moniter de natasion, met zot pou fer sa. Get EWF, Employees Welfare Fund, li met enn soz a Sodnac, dakor? Li met enn parkour de sante a Sodnac e dan lesid, hein, e sa pe fer ravaz. Dimoun ale toulezour. Sa ve dir ki kan ou donn posibilite politikman, kan ou met an plas bann sertenn zafer, gouvernman pe fer bann sertenn norm zafer, par exanp, MUFA, par exanp, mo krwar enn zafer koumsa ki pe mete an plas, ebe, li bon, me selman pa sink, ti bizin met omwin santenn. Kan mo pe ekout ou koze la, Dokter Youvaparatsyan, mo pe resanti le bezwin d'enn veritab politik du bien-être. Absoliman. Kan ou ena 25% diabetik dan sa pei la ki kone e ki pa kone, e kan ou kone, wi, kan ou kone ki HbA1c, HbA1c, hemoglobin glike, se enn bann eleman ki sak 3 mwa servi pou kapav doz ou diabet, kone kot ou ete par rapor a ou tretman, par rapor a ou bien-être, ou diabet, me li inportan ki le chef de pei, la politik du pei, determine ki sa se enn zafer, pa bizin ogmant vie pansion vieyes inikman, bizin met an plas pou ki tou dimoun benefisie sa. Tre bien. Me mo tenir a dir osi ki, bon, finn ena boukou travay ki finn fer o nivo bann infrastriktir, o nivo konsiantizasion. Mo kone ki Minister Lasante fer enn gro, gro, gro travay ki enn nou bann konfrer, hein, Dokter Yassir Ozi, o nivo du Diabetes and Vascular Center de Souillac, inn copy-paste la fason de informe, edike, koze, akonpagne. Me mo panse osi ki bann dimoun, zot mem, zot bann, avan tou, zot bann prop medsin. Parski dimoun ki ena tandans bliye, Youva, ki la kondision diabetik, li enn kondision kronik, kot pasian la, li ena so rol a zwe. Pa kapav zis dokter ek medsinn. Mo dakor. Ou linfrastriktir, mo dakor. La kot mo pou azout kiksoz, mo krwar ki dan enn pei kot ena prevansion pou fer. Avan gagn diabet la, bien avan gagn diabet la, nou kone. Boukou kanpagn prevansion. Parski nou kone, non, me li pa sifizan. Li pa ase. Dimoun la pa ekoute, ena defwa. Ou bizin donn bann dimoun posibilite. Ou kone bann madam, 50% madam zot obez. 50% madam zot pa sorti. Kone kifer zot pa sorti? Nou ti fer enn survey lor la. E kan nou ti fer enn program ki apel Diabet 7 sur 7 lor televizion an 2006, nou ti trouv enn zafer inportan. 50% bann madam obez. Kifer zot obez? Nou ti pe dir ki obezite lie ek diabet, diabezite, nou ti pe koze. E kifer zot per? Parski zot per pou sorti, pou ale, pou al marse. Donk, ou pe koz enn kestion sekirite. Non, me sekirite. Donk, ou bizin, ou enn gouvernman, ou bizin met an plas bann, ouver bann sime, ouver dan karo kann, met bann kolonn, fer bann dimoun marse. Asir sekirite. Asir sekirite. Non, non, nou konpran sa toutafe. Me mo krwar ena enn elan nasional ki nou bizin amene, pou ki nou kapav, tou dimoun. E mo bizin salie kanmem. Ankor enn fwa, mo salie ki ena boukou travay ki, dayer, Pran ou Diabet an Min e le temwin de sa bann zefor la, ki li dan sekter piblik, ki li dan sekter prive, ki li dan sekter asosiatif, ki li dan bann klinik, et cetera. Ena tou le dispozitif, tou le dispozitif e la, me ena defwa osi, nou gagn linpresion ki bann dimoun, e zot pa pran li kont, zot pa pran li o serye, zot dir zot pa pou kas latet ek diabet, e alor ki li enn fakter extrememan inportan. Mo revinn enn kou mintnan lor linportans de lafami e bann lezot soutien ki ena lor lakondision diabetik, le stres e le troub di somey. Nou vinn lor troub di somey, mo rapel ki nou bizin koz lor ou well-being clinic la, parski mo krwar li inportan. Koman lafami ek bann lezot soutien rantre dan lagestion di stres e di troub di somey? Ou ti finn koz lapne di somey il y a quelque temps lor Radio One. Mintnan, explik nou enn kou koman lafami ek lezot soutien inportan. Apre sa, nou vinn lor bann troub di somey. Lafami tre inportan dan ninport ki sitiasion de stres. Avan, kan ou ena enn problem, ou al koz sa ek ou mari, ou al koz sa ek ou bann zanfan, ou al koz sa ek ou granmer, ou granper, ou vwazin, et cetera. Donk, sa soutien la, li tre inportan pou ki nou kapav koze, dialoge. Mo pa pe dir fer palab. Mo pe dir koze, rakonte zistwar e ekoute. Les laparol la koze. Exakteman, e ekoute. Se pa selman atann ou tour pou koze. Se ekoute aktivman. Voilà. Dakor? Donk, sa, li enn zafer tre inportan. Il faut qu'on en parle. Et pran diabet an me, c'est pour ça. On en parle du diabète, hein. Pena okenn problem. Exactement, exactement. E dezieman, kot ou pe dir koumsa, somey. Me mo pe fer dir ou, si enn tier ou lavi pas dan pe dormi, e si ou pe dormi mal, e si ou pe ronfle, e ki ou aret respire, e ki kan ou aret respire, ou ena enn zafer ki arive, se ki ou to doksizenn diminie dan ou disan, e kan to doksizenn diminie dan ou disan, li avoy enn mesaz dan ou servo, li dir, "E, leve, leve, to pou mor la." Sak fwa koumsa, e madam la ou misie la, li kone, li bouz so partner, li dir, "E, mo bouz li tanzantan parski li pa pe respire." Ki lien ena ant diabet ek bann troub di somey? Alor, letan li dan sa leta kot loksizenn bese la, so disik ogmante. Letan disik la ogmante pou li kapav fwir, pou li kapav sorti dan sa sitiasion kot li ete la, lerla, kan disik la ogmante, be, gramatin kan ou leve, be, disik la elve. Kan disik la elve, be, li depase, be, ou vinn diabetik, ou alor ou diabet mal kontrole, la, ogmant ou medikaman. Tandi ki lelandime ki tret sa problem di somey la, lapne di somey, lelandime, ou disik revinn normal. Koman ou tret sa problem apne di somey, bann lezot troub di somey la? Mwa, mo ti a kontan pa bizin tret li, mo ti a kontan plito prevenir ki li vini. Ah, donk, koman nou prevenir li? Kouma nou prevenir li, par exanp, en ne mettant pas de poids, nou pena pwa ki pou donn nou diabet. Ok. Donk, si nou redir nou pwa e ki nou ena enn bon matla, souvan defwa nou pena enn bon matla. Wi. Souvan defwa nou pena enn bon lorye. Ou bizin investi dan enn bon matla, enn bon lorye. E bizin sanz li souvan. E wi, bizin sanz li souvan e apre, dan enn bon soulie. Selman nou, dan nou kiltir, nou pa fer tou sa bann zafer la, nou get seki bizin aste fotey, bizin aste bann zafer pou inpresionn bann vwazin, li domaz. E, me selman, mo krwar bann dimoun, mwa mem, mo pa konpran, e ou kapav reexplik sa lien ant lapne di somey, bann troub di somey, e se vre osi, kan ou leve, ou gagn linpresion ou dormi 8 er tan, 9 er tan, ou ankor fatige. Li arive sa, sirtou kan ou diabetik. Alor, efektivman, mo pou reexplik ou sa, se ki kan ou pa pe dormi korekteman, kan ou pe dormi, kone, an 1955, dimoun ti pe dormi 9 er tan, 10 er tan par zour. Aster la, dimoun dormi 5 er tan, 6 er tan, si zot pe dormi bien, si zot pe dormi bien. Alor, mo pe dir ou ki kan adrenalinn ogmante, kan kortizol ogmante, be sa, definitivman, li debalans ou disik. Ok. Alor, si ou pa diabetik, ou vinn diabetik. Si ou diabetik, be ou diabet vinn plis konplike. Sa, se enn zafer. Deziem zafer, dimoun dir, mo fatige, mo pa pe dormi. Ki li fer? Li tap so lalkol, ki inplik. Ena bann fakter ki, ah wi, ba, swa li tap sa lalkol, swa li pran enn medikaman pou li dormi, swa li manze, li gagn somey, parski li rant dan enn koma iperosmoler, ki apel sa, setadir disik la monte kouma enn kalamindas dan disan, right? Donk, tou sa bann zafer la fer ki li amenn ou ver enn leta de stres. Sorry, mo pou bizin koz enn tigit, parski dime, se kanmem la journée de la drogue internationale, wi, la journée de la drogue, nou bizin koz sa. Me dimoun la, li strese, li pans so garson, so tifi, so zenn zanfan ki pe pran ladrog, li dan enn leta stres konstan. Donk, mo espere ki nou pran bann desizion, nou gagn bann deba ki ena par rapor a sa problematik la. Nou pou refer enn emision, san dout avek ou mem, avek bann lezot konfrer Yuval. Eski ou konpran sa zafer kot disik ogmante kan somey pa bon? Non, redir mwa. Mo pou redir ou sa, parski kan ou pa pe dormi korekteman, kone, dan Normalman, mwa ki poz kestion, me la, ou poz pa kestion. Nou fer radio ansam. Non, seki arive, se ki souvan defwa, dimoun la krwar li pe dormi, me li pa pe dormi. Donk, li reve ki li pa pe dormi. Li reve li pe dormi. Non, li pa pe dormi kareman. Ok. E, ena bann diferan sik dan somey, alfa, beta, gama, et cetera. Somey paradoksal, kot ou pe reve. Dimoun la pa pans so rev. Li pa mazinn so rev. Li bliye si pa ti reve ou pa. Li dir ou li pa reve mem, dakor? E landime matin, li fatige. Lor somey, kone enn tier bann aksidan de la sirkilasion arive parski dimoun la gagn mikro somey. Li kas kou enn kout lor volan, li fer enn aksidan. Enn tier, savedir ki bann lasirans bizin ede dan diabet. Savedir gouvernman bizin ede dan diabet, bann travayer bizin ede dan diabet. Ou pe koz lasirans pe ede dan diabet, me mwa, personelman, mo konn bann ka, kot bann dimoun inn kontribie enn lasirans pandan 20 an, 25 an, 30 an, kouma zot pas 40 an, 45 an, zot rant dan enn kondision diabetik kronik e lasirans ne kouv pli. Ah, me se pa normal. Se pa normal. Zisteman, ou ti pe dir ki stres ena. Mersi, dokter. Me kan dimoun gagn stres, wi, kan dimoun gagn stres, kan dimoun gagn stres, ki fer? Li panse, be, bon, si dimoun gagn diabet, par exanp, sa stres li, parski li panse ki sa mo tifi kapav pa gagn maryaz. E grav, terib sa. Ou kone kouma li inportan? Ou ti zanfan kapav gagn diabet. Ah, be, bien sir, ou ti zanfan kapav gagn diabet, ou lasirans, ou pou pey pli ser. E ou pou pey pli ser, li pa pou kouver ou. Li pa pou kouver ou. E ena enn fakter dapovrisman. Si nou le fer kiksoz pou bann dimoun mizer dan sa pei la, be ou bizin donn zot mwayin, ou pa kapav kontigne. Enn pei ki reisi, se enn pei ki se ekonomikman li reisi, se kan so sistem de sante inpekab, exelan. E ki ena enn to de boner ou de bien-être. Exactement. Antan ke PIB. Exactement. Bien. Ce PIB du bonheur, comme dans le Bantou, le Bhoutan. Le Bhoutan, le Bantou, non? Bhoutan, Bhoutan, Bhoutan. Voilà, Bhoutan, et cetera. Yeah. Donk, li extreman inportan ki nou konpran sa, ki li osi individiel, me li osi enn gouvernman kolektif ki bizin fer travay. Enn dernie konsey, kouma nou retrouv enn bon somey, kouma nou retabli nou somey korek e nou retabli nou nivo de stres e nou nivo de diabet? Pou konklir, parski nou pe ariv lafin la. Ou al dormi boner, dezieman, ou tegn lalimier, trwazieman, ou tir tou seki ena dan ou latet, ou fer enn oto-ipnoz, ou tir tou seki ena dan ou latet ki pe fatig ou, e katriemman, ou dormi bien, parski le somey est très important. Et pour les enfants, et pour les enfants. Zordi, zanfan ek telefonn, ek sa mem mo ti pe dir la. Tegn telefonn portab. Bizin tegn tou sa la, omwin 1 er tan avan. Ou kone konbien letan bizin pas lor enn plaket, lor telefonn? 2 er tan, lor televizion. 2 er tan par semenn. Par semenn. Oula. Par semenn. Ok, tre bien, Dokter Yuva Paratian, mersi pou ou bann konsey. Nou abord boukou de size tre rapidman. Hélène est au chômage technique ce matin. Désolé, Hélène, mais merci pour le sourire. Et merci à tout le monde. Nou pou retrouv, nou bizin revini, mo rapel ki ou anim egalman le Wellbeing Clinic ki Green Avenue anfas kolez Maurice Curé, 5251 7272. Nou pou revini demin, ena la journée mondiale de la drogue et des stupéfiants, et cetera. Très certainement, nou pou revinn lor sa size la. Merci beaucoup, Yuva. La porte est ouverte. Nou kapav vini, nou bizin lans le débat. C'est ça aussi la mission de Pran ou diabet an min ek Radio One. Merci beaucoup, zot tou. Nou dir zot au revoir à la semaine prochaine. Merci, Yuva. Bye. Merci. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.